Thawhtanni tu chi bai le vek ule Vawiin kong Hruaitu atan Pathian thu Pathian hi kantan eng anga Pawimawh nge ani ti zo na mangin kan zirin kan ngai thla ho le don ani he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lo mang le theu don nia amasa in korin khuami te hne na tirko pol le khathon pakhat na bung som le panga chang somli panga thu hi lo ngai thale masa ila chutiang bokin mihring masaber adama chu minung aloni ti ziakani adama hnung zok chu nunna petu tharau aloni a lalpana thu malsom ro se amen lelin thara chuan helai thu hi lekha thu chuan mihring masaber adama chu minung aloni ta a atia adama hnung ber chu nunna petu tharawani ti in anletling thung ani ring tu zongin tongtra in lalpa kan au thina kan au luaya kan harsat na te kan mang an na te kan thena noilama tang hian dil na hi chunglama hian a chhongwa ngo zel maya kan dil na te la chu ain ang lo na sa em boxi ani la chuan boy hau lovin mitin te dil na le ane na dil na lo thleng chho te chu lo ching fel zunga amalte te in mitin thil dil chu kantana thaber tur ngai tu chungin min chang zela lalpa hian Pathian ni hi atlin ngat khop mai choi moile za hi aphuwa faklo hi aharani tiro u nizana tui takamuturin anena kandila tukina damte in min kai thole a avan hlu em lalpa ro puiro se tui takamut theite hi damlo ni khwa hian alo hlut zia kan threchin ani chutiang chu Pathian ni na le anha tho dan ani rualin chu Pathian chu itan enge ani vele mi pakhat hian thil langai tu cheta Pathian tello po in om theidona in hriat na ani chanta a zana tui takina muwa zinga athowa chuna na athoka tlaya zanri a eya zana aleng chuaka muddona ahonga tui takina mule a zinga athole zel boka Pathian tello po a khosak thei in rin na chutiang chuan anei tatlat mayani ma se a handam lo veta hlau maya anat na chu azual zele ngala aru kinamang ang vetana athi tak ngial don athi hun chu alo thleng ve don reng nia in ngai na lo nei chana aril ruwa tong ta in Pathian chu aw veta ni athin lunglama lalpa o ni nge ya ariat hianin heti hian aron changa enga nge min aule si katel lava nung thei ni in ngai ani lom ni ti in chu chal na ang deuh hi athin lunga hian a omtlat mayani chu athin lungai to na thang khok nge Pathian o athiar thiam lova atira chuan atopa chuan Pathian ne na ngai damadila lalpa kati sualani zana kamua zinga ka thole a chuna rim takin na ka thoka puar takin choke eya he hi thil in herkual satlia anilo I khonga ina lo ni rengani ti ka fie to minit khat lek po min kalsan su ka thima yang ti in Pathian khonga ina dil ta anian ti tirko pola chuan korin thon khat bung som panga chang somli panga kan chira khan mihring masaber adama chu minung aloni ti in aziaka adama hnung zok chu nunna petu tharawani ti in min hrilkal mayani adama masa khachu Pathian in leiwai vuta tanga asiam Nara nunna tho athok lua minung mai khani a adama hnung zok Isu Krista ero chu suala wanga boral fa te hne na nunna petu ani avan chu nung em lalpa ro puiro se kan du zonga nunga khovel chena in hai vura masial na nen ma ni tang ma kan hai chiam hian kan thil nei lam chu apung nge yang ma se kan nunna Isu Krista ngai hlutna nei lo khopa ti sa akan tlan chiam chuan kan ti fu don hau lovani ti kan hriat Pawimawh a
chuwangin kan nuna lalpan hlutna anei thar zel theinan tukina hian hezo na hi inzot te ang kan nuna hian lalpa hi eng anga Pawimawh nge ani abik takin imimal nuna nge khan lalpa hi tunge ani vele hezo na hi lawin zot la itana Pathian hlutna I hriat tharle hi lalpan adu ani ti chuan inuna lalpan hlutna ani chuan nangpo in lalpa tan hlutna nei turin Pathian tharau thianghlim chuan ati chenge ngeyang che ti ring hlel su ang che lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian ikhongai nawang chawin du tho takin Pathian hi kantan enge Pawimawh na Pathian hi eng anga Pawimawh nge kantan ani ti in ithucha kan puang suak le ta khongai takin hezo na manghian angai thatu zong te atharin lalpa hezo na manghian min zot tharle la arong ka bol athnung ka zui amma ka fak Pathian hi katan eng anga hlunge ni ti ngai to chuak thei turin tharawin nangin lalpa min pol zui zelang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheuro se nile nuam le vekule